Sampun maraq basen ulama, maraq pengendikan ulama, "At-tahiyyatu khamsatu aujuhin," basen ulama. Di dalam menjelaskan riwayat di dalam Ibnu Abbas, ulama bebase penghormatan no, care tehormat no araq lime care. Nggih. Mbe saq lime care niki? Saq pertame adalah tahiyyatun nasara. Pertame care hormat dengan Nasrani, taqbilul yad atau taqbilul asabi. Lamun dengan Nasrani, dengan Kristen hormat kance batur berembe entan? Takbil, kecup ime, berembe entan? Cup jauq. Araq nike? Araq? Mangkin ndaraq laguq bareh bije bareh. Onyaq-onyaq kadang-kadang sebelum bije baye tan ajah cup jauq sekediq. Niki care hormat dengan Kristen, dengan Nasrani. Ndeq milu-miluan. Ampure tiang. Kedemen semangkin, ya Allah. Macem dengan taren saling hormat. Cup jauq. Hei, halo. Niki dengan Nasrani. Saq kedue, basen ulama, care dengan penghormatan saq kedue adalah irfa'ul yad atau irfa'ul asabi bil isyarah. Saq kedue, dengan Yahudi jaq berembe care hormat, angkat ime. Halo. Ha? Araq dengan hormat maraq nike? Insyaallah mangkin jaq ndaraq ke. Mun araq mangkin jaq, ya Allah. Onyaq-onyaq mangkin. Jagaq bije-bije onyaq-onyaq. Niki caren dengan Yahudi, angkat imen, halo, meinaq laun halo inaq. Halo amaq gurun, kadang-kadang mangkin halo. Allahu Akbar. Niki caren dengan Yahudi. Nah, saq ketelun berembe caren hormat dengan Majusi, lamun dengan Majusi jaq al-inhina. Basen ulama. Berembe caren lamun dengan Majusi, lamun bedait, nunduk sekediq, maraq ayen dengan Jepang, al-inhina. Sayonara, Amitabha, ape jage unin. Niki dengan Majusi, dengan saq sembah api. Nah, saq keempat, basen ulama, berembe caren dengan saq keempat, wa tahiyyatul Arab. Caren saling hormat dengan Arab jaq, berembe caren? Demen bedait, hayyakallah. Ya uni, lamun wah tekene hayyakallah, berembe-rembe kegedek, insyaallah burung ne bejagur. Sehingga pelungguh tiang sami saq hadir-hadir leq jelo mangkin nike, insyaallah, ye saq dengan saq wah ambu, berembe ambun surge? Wali julu taun, walengon surge wah senggitan. Karing tata, tame. Kayun deh. Dengan saq melinggih eleq majelis ilmu maraq pengendikan Nabi sampun tiang matur piran niki tesipatang tepadayang siq Deside Rasulillah, ye tejeluk aran dengan raudhatun min riyadil jannah. Dengan saq melinggih tame, melinggih congok eleq kebun-kebun surge, insyaallah. Nah, memangkin surge. Ndeqman tame surge, wah taq melinggih eleq kebun surge. Wajib sadu sengaq Nabi bepengendike, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," pengendikan Nabi. Beliau, basen beliau. Bila mana meliwat leq sopoq waktu perjalanan mu bedait tem kance kebun-kebun surge. Araq kebun-kebun surge dait pengendikan Nabi, farta'u, mentelah tokol tu. Dekat-dekat mengandung. Dekat-dekat tekus onseng melinggih, baik julu. Farta'u, pengendikan Nabi. Para sahabat bengaq, "Ya Rasulullah, mun nunasan berembe saq temanikang, saq temaksudang saq aran kebun syurge nike, ya Rasulullah, saq tejeluk aran kebun syurge leq dunie niki adalah hilaqudz dzikri au hilaqul ilmi. Halaqah dengan ngaji, majelis zikir, majelis ilmu, pengajian maraq tegak pelungguh tiang sami. Nikilah saq tejeluk aran taman-taman syurge. Napi depete, insyaallah, mudah-mudahan. Berbahagialah tiang pelungguh sami saq pulih rauh ngiring melinggih leq taoq mangkin niki adalah salah sopoq majelis ilmu niki adalah ndin sembarang dengan tao hadir. Dakan dengan lueq kepeng, harte bende, kedudukan belum tentu yaq tao hadir melinggih leq majelis ilmu. Napi kunci, napi saq menentukan dengan tao hadir leq majelis ilmu? Semate-mate niki karena taufik dan hidayah. Niki. Silaq berembe-rembe kelueq kepeng dengan jangke semiliar, 2 miliaran, laguq ndin tican saq tejeluk aran taufik, ndin mauq hadir leq majelis ilmu, ndin mauq hadir leq taoq ibadah. Jadi kerauhan tiang pelungguh sami niki adalah semate-mate billahi taufiqi wal hidayah. Ndit mungkin yaq tao belengkaq, ndit mungkin yaq sampe rauh leq majelis semangkinan niki lamun ndeq karena taufik Allah. Berembe-rembe kemelet, berembe-rembe kelueq kepeng, dakaq taq paling lodeh, yaq mele ngaji, yaq mele beribadah, lamun ndin araq taufik niki jaq ndin mungkin. Taufik nikilah ye kuncin dengan ibadah, terlebih-lebih dengan nuntut ilmu pengaji. Napi kenen taufik? Taufik niki bimbingan. Care jamaq tedenden. Nah, laguq taufik niki ndin mungkin araq lamun ndeqman araq hidayah. Mbe leq dateng taufik? Hidayah. Ye pun due, taufik dan hidayah. Nambe beden taufik dan hidayah? Lamun taufik, lamun hidayah niki petunjuk. Mbe kenen petunjuk? Barun telampaq leq gedeng, tepirengan pengendikan Tuan Guru, pahalet zikir, pahalet sembahyang, pahalet ngaji, semeni kemelet. Al-iradah, pekayunan, saq yaq mele gawe ibadah, tebeng tepetunjuk side-side Allah. Niki aran hidayah. Laguq sekedar temelet. Lah, lemaq jaq lalo, wah, ngaji ane dakaqan panas jelo, melet. Laguq kadang-kadang pas teaq lampaq, orah naen, ane dateng taek asam urat. Borong. Sekedar temauq hidayah. Pas tiaq lampaq eleq gedeng, maraq baruq yaq lalo ngaji, lemaq jaq kemis, lemaq jaq yaq lalo. Dateng temuin, ketungkulan, mauq tetau hidayah, laguq ndeq teman mauq taufik. Nah, saq mbe aran taufik niki? Muwafaqah. Pade angen pekayunan saq mele gawe ibadah, saq yaq kayun lumbar ngaji, muq mutlak sanayang tebimbing dateng eleq Yayasan Madinatul Quran Lendang Kondak niki adalah taufik. Alhamdulillah. Berarti pelungguh niki wah taq mauq taufik. Berarti lamun dengan saq masih leq gedeng melet ngaji, melet doang laguq ndeq dateng, sekedar mauq hidayah. Nah, pelungguh saq melinggih leq deriki, bit mauq hidayah, mauq taufik. Ye pun dengan dang mauq hidayah belum tentu mauq taufik, lamun wah mauq taufik, pasti mauq hidayah. Paham? Mangkin ndeq tiaq jelasang kitab jaq beliau laun, insyaallah. Renggaan kitab yang masa ilang. Taufik hidayah wajib nggih. Laguq ndeq napi sin saq tetiring beliau Tuan Guru Taufik niki nggih. Sairan Pasengan sebilang Hidayah. Anu, kena gejain Hidayah aja din sepas. Taufik Hidayah. Alhamdulillah. Anden. Dendeq bakat si pengendikan. Insyaallah lagi masih sepanjang, insyaallah. Taufik, nggih. Pelungguh tiang sami gawenang ibadah sembahyang. Pepekayunan tiang gawenang sembahyang, mauq hidayah. Mut karyayang, takbir, Allahu Akbar, ruku, sujud, tokol, sampai salam. Taufik. Tecerita pahalen dengan bersedekah semeni, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila, yen jari 700.000 dengah eke melet ke sedekah laguq ndaraq kepeng, melet doang laguq ndeq naraq, ndeq sugulang kepeng, mauq hidayah laguq ndeq temauq tau. Alhamdulillah, lueq mauq taufik pelungguh sami. Pahalen sedekah sampun tecerita, mut tamaq njuk deriki taufik hidayah. Nggih, paham? Mudah-mudahan siq dasar taufik hidayah nikilah wajib tengiring syukuri. Ndeq mungkin yaq tau gawenang ibadah, ndeq mungkin yaq tau menyembah Allah, puase, ngaji, napi pun ruen ibadah-ibadah, lamun ndeq naraq taufik semate-mate leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq pun selalu nunas taufik wal hidayah. Nah, yang pun dengan saq tican taufik dan hidayah, tican taufik niki, ye dengan saq tetu-tetu saq pulih, napi aran fauzan azima. Oke. Napi jari batin, napi jari hasil dengan saq mauq taufik? Napi jari dengan saq tican taufik hidayah irup leq atas dunie niki, lamun wah tican taufik mut karyayang ibadah, napi hasil niki? Ye saq dengan saq tican fauzun azim. Napi kenen fauzun? Fauz artinya beruntung, menang. Dengan saq tetu-tetu beruntung mendapatkan kemenangan saq beleq. Ya ampun, sai aran abah Tuan Guru Taufik? Tuan Guru Fauzi. Alhamdulillah. Lamun mele tican jari dengan saq beruntung, dengan saq mendapatkan faiz, juara, beruntung, fauzan azima, boyaq jalan taufik. Alhamdulillah, cekak. Beng pasengan bicara. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nikilah doen beliau. Laguq ampure. Nike Tuan Guru Fauzi, nike Tuan Guru dengan saq beruntung, berhasil beduein bije Tuan Guru. Ya, alhamdulillah. Tiang jan, wallahu alam, mudah-mudahan tunas endah. Yang nunas leq pelungguh, mudah-mudahan araq anak kenike, mudah-mudahan tican adin saq jari Tuan Guru endah. Araq nine endah, mudah jadi Tuan Guri, masih nine endah, araq Tuan Guri lagi yang mana-mana Tuan Guru. Laguq mudah-mudahan tahaddus bin nikmah, laguq mudah-mudahan nike laeq waktu ente. Napi aran nike? Nenten. Waktu ente teidamang laeq. Napi sinte ngidam? Ndeq nedeng bage, ndeq napel. Rutop. Rutop. Ya Allah, sebulan-bulan nike mesen. Kenyeken di musim kurme. Rutop niki kurme odaq. Ndeqne kene paoq odaq jaq, araq sekarung jauqan. Enggaq bilin rutop. Laguq inaq ndin wah taon aran rutop. Laguq pade kaman melak lah, lah. Laguq mudah-mudahan tican barokah tiang nggih. Nah, yang pun dengan saq faiz, dengan saq beruntung, dengan saq pulih fauzan azima, nikilah dengan saq tetu-tetu pulih paice saq tejeluk aran taufik leman Deside Allah. Pulih bimbingan leq Deside Allah, karyayang napi ruen iradat penganjuran petunjuk leman Deside Allah. Yang pun araq aran taufik, hidayah, hidayah, taufik, fauzan. Fauzi. Paham? Alhamdulillah. Inggih. Adit sawikan. Mudah-mudahan nggih. Amin. Nah, nikilah. Yang pun wajib tiang pelungguh sami ya bersyukur. Jarin edaq tadah ndeq naraq alasan tiang ndeq bersyukur mangkin niki. Tican taufik, tican hidayah, alhamdulillah, mudah-mudahan jari dengan saq beruntung. Salah sopoq syarat jari dengan beruntung, jari dengan solah, soleh irup leq dunie niki, bila mana tuah tetu-tetu mauq taufik jari dengan saq karyayang ruen ibadah leq arepan Deside Allah. Mangkin jarang dengan mele saq lumbar pengajian niki. Aneh bareh lamun tumuman, tu araq pengajian, tu mbe taoq, tu kute ni jan dah kan dia tesuruq masih. Allahu Akbar. Apalagi ente kena tahun baru. Apalagi ente kena tu senggigi. Dah kan diundang, banian nak jual manok kan. Banian nak jual gabah, sin lalo kembe. Et lalo tahun baru, et lalo sante. Alhamdulillah. Pelungguh niki adalah dengan saq tetu-tetu, saq ndeq bakat isiq saq tejolok aran angin barat. Ikan aran angin barat. Becerite mangkin ampure, ndeq buka kitab. Sekali. Allahu Akbar. Mangkin niki, ya Allah. Sengaq salah-salah sopoq care maraq basen ulama, maraq basen pengelinsir-pengelinsir ulama, maraq baruq niki araq due. Ie jari ganjel penolak balaq musibah, tatkalen Allah yaq turunang musibah niki araq due jari pengganjel. Araq due jari penolak, araq due macem penolak balaq. Bila manen Allah yaq turunang balaq, bila manen Allah yaq turunang musibah eleq panjak. Selamet masih araq due perkare niki Allah yaq stop juluq, ndeqman. Ndeqman yaq teturunang. Ya ampun, lamun taq ngiring ruen keadaan dunie Islam mangkin ibarat mangkin montor surut. Karing naq tame jok dalem jurang. Karing naq tame jok dalem jurang. Nah, saq jari teibaratang maraq kayun montor tame jok dalem jurang, Islam mangkin wah kenjeken surut ibarat taek eleq jurangan lendang kondaq, macet tengaq jalan, mukaring ngatret. Nah, waktu ngatret montor napi paling berajin? Ya. Napi mot pete paling julun siq kernen? Ya. Kepeng. Ah, gediq julu tiang mangkin. Atau leq jurang jaler, julu aran bilang malem, araq doang montor ngatret. Umat Islam mangkin niki leq akhir-akhir zaman niki teibaratang siq para ulama adalah kenyeken umat Islam niki teibaratang montor ngatret. Den bau taek jurang. Nah, teibaratang maraq kayun montor ngatret, napi paling julun tepete? Kernet, napi paling julun pete? Napi? Adin tebeng kepeng sejute kernet, mah kebeng kepeng sejute. Hah, dah kan 10 jute masih ndot julu. Serean pete tatkalen montor kenyeken surut saq paling mahel niki pengganjel. Sin kembe isin jagaq adin ndeq lauq montor. Menuju waq kayun umat Islam leq zaman mangkin niki, bahkan umat Islam teibaratang maraq kayun montor yaq aru lauq, yaq surut kenyeken mundur umat Islam. Saq paling berharge, paling bernilai niki pengganjel. Mbe jari pengganjal umat Islam tatkala yaq menghadapi kecelakaan musibah leman Deside Allah, araq due macem pengganjal. Mbe saq due pengganjal niki? Saq pengganjal saq pertame adalah majlisudz dzikri. Selame masih araq dengan majelis zikir, syafaat, araq dengan bace istighfar, araq dengan bace zikir, inget juk Deside Allah, insya Allah berembe-rembe ruen musibah, berembe-rembe ruen balaq yaq dateng, Allah yaq seto. Niki. Yang pun mangkin insya Allah lueq-lueq entan pade zikir. Mangkin gen Tuan Guru wi de anu nyeribu laguq insya Allah leq tentang kondak aja masih naraq nyeribu nggih. Et menulak wi. Saya jaler je wah jarang meratur sami. Araq jaraq laguq jarang saq seribu. Nah, lamun lendang kondak insya Allah masih due kali. Alhamdulillah. Selame masih araq majelis zikir nikilah ye jari pengganjel, pengganjel balaq saq teturunang leq umat Islam. Zikir, istighfar. Dalam Al-Quran Allah bemanik, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah ndeqn yaq azab, panjak, ndeqn yaq pentunang musibah, bencane, lendur, tsunami, guntur genter, gunung meletus, selame masih araq dengan istighfar, selame masih araq dengan zikir, inget juk Deside Allah. Alhamdulillah, Lombok masih telueq majelis zikir, insya Allah. Niki saq pertame. Laguq leq timuq jaq majelis zikir doang. Napi kenen zikir? Sakaro, sakaro niki artin zikir, artin mabuk. Mabuk berembe entan mabuk, la ilaha illallah, la ilaha illallah, pasen bilang, teget apa kena? Ane iye, no angen, tu kaputan, tu angen. Mari mirip dengan zikir. Nah, saq kedue, pengendikan ulama, napi jari pencegah musibah balaq, yaq teturunang jari pengandaq balaq side-side Allah, saq kedue adalah majlisul ilmi. Selame masih araq majelis ilmu, selame araq majelis pengajian, taoq dengan tuntut ilmu jaq insya Allah masih naq tetahan. Insya Allah. Nah, mudah-mudahan pelungguh niki adalah pengganjel. Dakat-dakat ndeq jari presiden, ndeq jari datu, cukup pelungguh dakat kodeq maraq pengganjel laguq fungsin manfaat. Tatkalen umat Islam, tatkalen dunie niki yaq hancur, mauq jari pengganjel. Dalam Al-Quran, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim," manik Deside Allah. Allah no ndeqn yaq hancurang panjak, ndeqn yaq turunang azab musibah eleq panjak, wa anta fihim, selame masih to, manik Allah. Mangkin Nabi Muhammad ndeqn araq, selame masih araq dengan tirut ajaran, aji pelajari ruen ajaran Nabi tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikilah saq tejuluk aran majelis zikir dait majelis ilmu. Alhamdulillah, saq ngiring tame eleq jari pengganjel. Ndeq jari pengganjel montor jande. Pengganjel azab Allah. Mudah-mudahan, insya Allah. Nah, sengaq kembe, hadirin sami jamaah senamian. Sengaq saq aran majelis ilmu, saq aran zikir niki, nikilah ye jari pengandaq, ye jari pengganjel, saq tejuluk aran azab bile mane yaq turunang musibah, bile mane yaq turunang ruen bencana leq sopoq taoq, masih araq dengan istighfar, masih araq majelis ilmu. Ndot julu. Ulian ndeq naraq majelis ilmu, ndaraq pengajian, ndaraq zikir, de wah na batuk Gunung Rinjani. Laguq alhamdulillah, masih tejaga. Masih tejaga. Tejaga. Sila. Di samping tengiring ibadah, ie jari entat ngiring saling tolong, saling bantu pade dengan Islam. Ndeq taq tao ie lalo perang, ndeq taq tao lalo nyumbang, nikilah. Sekalipun sekedar taq melinggih. Sehingga lamun wah dateng saq aran musibah, lamun wah dateng aran azab Allah, ndeqn peleq lauq daye timuq bat, ndeqn peleq toaq tanak, ndeqn peleq dengan sugih, ndeqn peleq tuan guru, ndeqn peleq ustaz, karing naq tesapu saeh. Lamun wah entun saq tejuluk aran musibah bencana leman Deside Allah. Gila. Leq tuah Lombok mangkin, wah, tekerik ganggam doang. Karing Lombok doang masih cangos. Alhamdulillah. Berkat napi? Berkat pelungguh tiang sami. Sengaq kembe Lombok niki insya Allah wah tejagaq eleq zaman laeq, eleq zaman papuq baloq leluhur, leq zaman para aulia illah, wan taq tecap, wan taq tajum, wan taq tesebut siq para ulama, para tuan guru, ie taoq dengan saq mule jati Islam, saq insya Allah. Mangkin araq dengan saq tebalin para wali Allah, mangkin araq kene dengan keramat para wali Allah, tai nacong ni lah. Ani jaq susah doang. Ie aran ustaz tai nacong. Mudah-mudahan saq ndeq naraq nggih. Ndeq tebai sampunan, taq melon nirut-nirut. Sehingga Lombok niki adalah taoq takaq saq maliq lenget keramat. Saq luar biasa. Coba. Tiang sekediq, tiang inget eleq sopoq pengendikan Almaghfurullah Maulana Syekh dalam sopoq bait wasiat beliau, napi pengendikan Almaghfurullah Maulana Syekh Rasyid berkata di suatu malam, Lombok Serambi Masjidil Haram semenjak dibangun bernapas Islam oleh putra Sultanul Imam. Apal? Mun saq penyanyi jaq, aduh, sayang seribu sayang. Niki leq Almaghfurullah. Nikilah care taq cinte. Adeq saq dendeq jari dengan Sasak, girang gerasak. Adeq saq tetu-tetu bahwa dengan Lombok, dengan Sasak niki tetu-tetu adalah termasuk adalah taoq takaq Islam saq mule tulen. Mbe bukti marge naraq dengan pengajian leq Jawe, leq Sumatera, leq Kalimantan, mbe tetep dait dengan ngaji maraq tiang pelungguh sami. Nyampun bebase Almaghfurullah Maulana Syekh dalam wasiat, Rasyid berkata di suatu malam, Almaghfurullah Maulana Syekh pulih paice mubasyirat eleq Rasyid mendapatkan petunjuk bahwa Lombok Serambi Masjidil Haram. Lombok niki sadu dendeq, silaq bukaq wasiat, ndeq sadu. Sadu tetu ndeq. Wah, tie nyanyian base ndeq. Wasiat. Perlu tengiring bukaq nggih. Lombok Serambi Masjidil Haram, Lombok ni wah taguq leq zaman laeq siq para ulama, para aulia illah, leq zaman-zaman laeq Lombok niki adalah Serambi Masjidil Haram. Ie serambi emperan Masjidil Haram. Nyampun para ulama termasuk Syekh Hasan Al-Masyad, Syekh Sayyid Imam Al-Amin Al-Qutbi, dait selapuq ulama-ulama, guru-gurun tuan guru. Inilah yang mengatakan bahwa Lombok tetu-tetu pade amalan dengan Lombok dait dengan tu Masjidil Haram. Ndeqn serambi Mekah. Lamun Aceh serambi Mekah. Lamun leq Mekah maraq kayen pengkah, ye lueq. Abu Jahal ye taoq. Abu Lahab ye taoq. Macem edet. Nah, laguq lamun Masjidil Haram dengan saq tetu-tetu solah beribadah. Lombok Serambi Masjidil Haram semenjak dibangun bernapaskan Islam. Semenjak eleq mulai tepiaq saq aran gumi paer Lombok Sasak niki wah mule embok, wah mule tetembeq eleq awal adalah bernapas Islam. Ndeq eleq Hindu, ndeq dengan Bali, ndeq dengan Kristen, mule jati Islam. Wah zaman laeq. Oleh sai? Oleh putra Sultanul Imam. Imam. Sai niki, nikilah saq tejeluk aran Ghaus Abdurrazak. Ie saq jauq laeq Islam pertame kali taun pire? Wallahu a'lam. Ampure, ye ampoq tiang matur niki laun dendeq saq milu-miluang kena saq tekena. Wah, leq Mekah kalalu aparan ziarah makam. Dendeq saq bakat isiq paham-paham baru mangkin ye lueq onyaq-onyaq. Akidah tiang pelungguh sami leq Lombok niki akidah Lombok, akidah Sasak, saq tetu-tetu mule saq tejeluk aran akidah saq Islam. Maraq basen Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Insyaallah. Nah, termasuklah leq deriki, termasuk serambi-serambi Masjidil Haram. Ye ndeq demen jari dengan Lombok. Demen te. Allah, demen jari Lombok laguq. Mbe kire Lombok, Lombok. Nah, lamun kayun jari dengan Lombok harus telung. Ndeq girang bengkok-bengkok, begelut-gelut jaq ndeq jari dengan Lombok aran. Ye aran dengan Lombok, ye aran dengan Sasak Lebong. Saq mule dengan saq Lombok, dengan saq Insyaallah. Nggih, lamun kaq matur masalah Lombok, jadi nak ini tutup. Sengaq maraq Al-Maghfurullah Maulana Syekh tiang tulak, Allah yarham. Jadi mangke ton senggitan, napi pengendike, napi ucapan sampun pendikayang leq dalem wasiat atau leq dalem pengajian beliau mangkin doang kenyeken senggitan. Senggitan. Jangke-jangke entan teebat saq aran gumi Lombok, ye mule gumi dengan Islam, gumi dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangke-jangke naq leq dalem wasiat pun. Maulana Syekh bebase. Ane wasiat tetaji mangkin. Ampure nggih. Napi base? Pulau Sasak kecil sekali, tapi gunungnya besar dan tinggi. Kalaulah orang pandai mengkaji, pastilah sujud 1000 kali. Musilah. Iye mendeq cemoh jari dengan Lombok. Alhamdulillah. Ye jangke entat tejagaq, ye jangke entat tican siq bilang jelo niki siq berkat pengajian para alim ulama Tuan Guru. Pun bebase Al-Maghfurlah. Pulau Sasak kecil sekali, Pulau Lombok Sasak ni konyeng maraq kebeleq maten kenengo. Lamun taq bandingang eleq seluruh alam, seluruh dunie niki. Silaq serioq leq peta maraq kebeleq maten kenengo. Bandingan kance Kalimantan, bandingan kance Sumatera, bandingan kance Jawa, jaoq. Tapi gunungnya besar dan tinggi. Laguq gunung beleq dait tinggi. Ya Allah. Pun Maulana Syekh laeq sering pidato, sering leq dalem pengajian, "Wal jibala autada." Sing gunung no ye jari pasek saq taon tempati. Beleq jaq gunung, beleq pulaun, kodeq jaq gunung, kodeq pulaun. Laguq Lombok nike ye aneh. Pulaun maraq kebeleq maten kelepon, laguq gunung paling tinggi, bahkan paling tinggang sedunie adalah Gunung Lombok. Gunung Lombok. Mangkin tenaran Gunung Rinjani. Aran laeq nike, pire ketinggang Gunung Rinjani nike, gunung saq araq leq Lombok nike, 7.300 kilo paling tinggang sedunie. Laeq laguq aran laeq aran Gunung Samalas. Meletus jari due. Karing 3.700, ye pun aran Gunung Rinjani mangkin. No pun masih nomor due paling tinggang se-Indonesia. Ampure. Gunung ngen tinggang, pulaun kok. Kalaulah orang pandai mengkaji, pastilah sujud 1000 kali. Araq ape leq gumi Lombok, araq napi rahasien Allah saq araq leq gumi Lombok? Ulama lueq, tuan guru lueq, dengan alim lueq, dengan maling pun lueq. Dengan sembahyang lueq, seabot masih lueq. Laguq lueqan dengan saq solah. Nikilah kehebatan Lombok. Bahkan ampure sekediq tiang yaq matur. Kadang samangkin. Kering pire menit? Baru 20 menit, tante. Rombongan sekediq, nggih? Ada manebah, ampun. Mule tuan guru niki tetep ngiring, baru belum ditadah, laguq. Ya Allah. Care komboq, entah tering beliau di komboq, biase natasan aja ke babul komboq. Wah, bab komboq. Ampure, nggih. Nah, sehingge ndeq sampe derike engkah entan teceritaang, entan tekocapang saq aran gumi Paer Lombok, siq dasar lueq ulama pengajian saq luar biase niki, bahkan laeq waktu tiang ngaji, almarhum sempat saq milu-milu, ulih ngendeng-ngendeng sekali due. Sehingge tican leq gumi Lombok niki araq due rahasie besar saq tican leq gumi Lombok. Araq due saq rahasie Allah saq tetoloq leq gumi Lombok. Napi awinan margen jangke Lombok niki? Kalau orang pandai mengkaji pasti sujud 1000 kali, sengaq leq gumi Lombok niki araq due kehebatan saq tican siq Deside Allah. Nambe saq due perkare nike maraq pengendikan laeq Almaghfurullah Maulana Syekh, bile manen due perkare nike terwujud nyate terjadi leq gumi Lombok, saq Lombok yen tangkat ojok langit, kembe kene aran yen terkenal siq dunie. Saq kedue, di samping aran maraq ketinggang langit, laguq di samping no, ie ton yaq sede lamun wah due rahasie Allah niki. Nambe rahasie saq pertame, cumen saq sekeq doang laeq teceritaq siq Almaghfurullah. Mbe saq sekeq rahasien Allah saq araq leq gumi Lombok, ye ampun jangke tajum, ye ampun jangke tepeceteyang, ye ampun jangke tekocapang, tekesahang siq para tuan guru, para masyayikh, para alim ulama sedunie leq Mekah. Siq dasar saq pertame Allah ican leq Lombok niki Gunung Rinjani niki. Ye ampun Almaghfurullah niki bedoe kitab amaran wirid aran As-Sirrur Rabbani Birinjani Al-Ampenani. Sampun de? Sampun teterima? Lemaq Tuan Guru, lemaq Yai Ican. Niki laeq paling wirid terakhir, amalan bacaan terakhir saq teijazahang siq Almaghfurullah Maulana Syekh niki aran Al-Baqiyatus Shalihat, aran bukun kodeq niki aran As-Sirrur Rabbani Birinjani Al-Ampenani. Rahasie Allah, rahasie Tuhan, Rabbani Birinjani Al-Ampenani, saq araq leq Gunung Rinjani Al-Ampenani leq Lombok. Oke, sekeq ndeqn maen-maen jangken susun kitab. Napi jari amalan nike araq aran Al-Baqiyatus Shalihat. Laguq insyaallah lemaq tican siq Tuan Guru Fauzi, insyaallah. Nggih. Nah. Ye ampun saq pertame niki rahasien Allah niki gunung, nambe taon saq aran gunung, lamun wah maraq baruq niki sopoq-sopoq gunung rahasien Allah, sirrur Rabbani, sirrun rahasien Allah saq araq leq Gunung Rinjani. Araq napi leq Gunung Rinjani maraq atur tiang saq oneq, kalaulah orang pandai mengkaji, pasti sujud 1000 kali. Allahu Akbar, gunung saq luar biase, ndaraq kancen pade. Laguq ndeq tesuruq sembah gunung, laguq kedung saq araq leq Lombok. Allah. Nah, satu-satunya Lombok saq ndeq bau ancur. Satu-satunya gunung saq ndeq bau meletus, lemaq tatkalen gunung-gunung saq araq leq dunie, leq Indonesia meletus, insyaallah lamun Gunung Rinjani, insyaallah aman. Laguq lamun tetep ngaji, lamun tetep istighfar. Leq dalem wasiat malik. Napi basen setelah Ambar, setelah Ambar meninggalkan, setelah Ambar meninggalkan Semeru, gunung berguncang di saat itu. Akhirnya keluar lahar melulu, hampir terganggu Cemara Sewu. Hampir-hampir nyaq milu meletus uiq laguq alhamdulillah. Siq doen pelungguh, siq pengajian zikir doen para ulama tuan guru, ndeq terganggu, cuma sekedar enjuk-enjuk doang. Setelah Ambar meninggalkan Semeru, Semeru, piran meletus Semeru? Uiq, jangke lebih hancur, leq Lumajang. Gunung berguncang di waktu itu, langsung meletus, meledak, sugul api, sugul lahar, sugul kelepuk. Akhirnya keluar lahar melulu, hampir terganggu Cemara Si aruh, nah, yaq milu nurut searan gunung, laguq alhamdulillah. Rahasian Allah berkat doen pelungguh tiang. Ulian ndeq naq batuk doang sekali, nike jebih telombok. Mbe lumbar tepelai, yaq pelai ojok segare, mukaring tekecolaq. Laguq nikilah rahmat Allah, perlindungan Allah leq tiang pelungguh sami leq gumi Lombok. Nah, sekeq ampure niki. Laguq lemaq kuikan, berembe kehebatan Gunung Rinjani. Saq kedue, rahasian Allah niki leq gumi Lombok ndeq ceritaq siq Almaghfurlah Maulana Syekh. Laguq pengendikan laeq lamun wah seduaq niki sugul rate nyate ruen searan rahasie niki saq tican leq Lombok, no jaq ie ton yaq sede Lombok. Ie ton yaq maraq baruq nike searan Lombok maraq baruq niki. Kejumpring cet-cet teloq tapung bingken-ingken tetep pano bilang lemaq. Kebangu injang-injang teloq tapung bingken-ingken tetep pano bilang lemaq. Tain basong teparante lemaq. Asik. Piran taun yaq terjadi niki rahasie niki taun yaq hancur sede saet, napi naq sede ndeq Lombok, laguq yen saet lemaq dengan Lombok, tain basong teparanti. Kebangu enjang-enjang teloq tapung bingken-ingken, tetep pano bilang lemaq, sembahyang salat macem mun gawenang laguq tain basong teparantikan. Halal haram, solah lengeq, puteq bereng, dintaun pade ruen tain tikus de terket be. Piran taoq eaq. Piran taoq kebangu enjang-enjang teloq tapung bingken-ingken, lamun wah pano kebangu saq lenjang-lenjang no jaq, ye wah ton yaq tain basong lemaq leq Lombok teparanti. Wah pano kebangu saq lenjang no. Tombe taoq. Oh, kesuwun te puncak gunung taoq. Oh, laeq jaq lolon tereng, laguq mangkin to leq puncak gunung taun piaq-piaq kesu. Lamun wah pano kebangu saq lenjang, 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 lenjang nang keber cukcak, cukcak macem lain lemaq. Tatkale no jaq lemaq dengan Lombok, tain basong wah paranti. Ndeq naraq haram halal solah lengeq. Ie tendeq mangkin ngaji, ie tendeq ngiring tuntut ilmu jaq sede ilih telemaq. Ilih siq saq tejuluk aran angin barat. Lemaq ke becerite PR mangkin loh ngebah. Namun piran ton yaq terjadi nike saq tejuluk aran rahasie Allah saq kedue, tatkale lemaq ie ton yaq hancur sede saet dengan Lombok tain basong teparantikan nike, lemaq lamun wah sugul saq tejuluk aran rahasie saq kedue, nikilah rahasie saq sangat kuat. Ie saq tejuluk aran sirrun qawiyatun. Lamun Rinjani, as-sirrur rabbani, bi Rinjani al-Ampenani. Nah, laguq niki jaq Poto Lauq taun as-sirrun qawiyatun, rahasie saq sanget kuat. Ie saq sine injuk angkat Lombok ojok atas, laguq teperepuk lemaq sede saet. Mbe nike as-sirrun rabbani, api kenen sirrun rahasie, Qawiyatun, saq sanget kuat. Nikilah saq tejuluk aran asirrun qawiyatun, badeq-badeq, asirkuit, badeq. Badeq-badeq. Ye, badeq kenen molan seq laeq, laguq badeq-badeq. Melengu-lengu mbe rahasie saq bau. Saq tican leq Lombok, lemaq ye sinaq tangkat gumi Lombok niki, oh, juk yen tekenal isiq dunie, laguq tatkale no ye sinaq sede saet dengan Lombok jari bengkok, lamun wah dateng saq sirrun qawiyatun. Sir kuat. Rahasie saq, mbe rahasie saq kuat? Sirkuit. Badeq. Mbe taoq? To antih akute. Akute unin ta siq saet dengan Lombok. To lai to akute. Unin doang milih bebalit to. Sirrun qawiyah. Mangkin ya Allah, mulai eleq wiq wah. Ya Allah, ya Allah, mangkin. Seluruh dunie mangkin enggak maraq ibarat dedare baru beleq Lombok niki. Selapuq dengan iur Lombok berita mangkin Lombok to. Mandalika, Mendelaik, ne, selapuq dengan iur lantur Lombok. Wah tangkat ujuk atas siq Deside Allah tican. Laguq onyaq-onyaq, ye eleq naq dateng tiang pelungguh sami saq tejuluk aran angin barat, ye saq yaq jari sedaq sapu saet saq aran gumi Lombok lemaq. Mudah-mudahan. Ui, wah mulai lemaq bilang minggu, bilang bulan. Nike dengan dunie yaq litiq ujuk Lombok. Pun saq dengan bejubah-jubah, oh, dengan saq kurang bakal nenu doang kan. Saq tumbuk kaputan nenu doang lemaq liwat, mun ie ndeq beserut. Ndeq jagaq iman, ndeq jagaq ilmu, teleq mangkin ya si, terutame bije jari, ya alhamdulillah, yang pun tepiaqang. Saq taoq maraq solah niki ndeq untuk pelungguh de doang, untuk bije. Pelinggih jaq mbe jage engkah umur laguq enget-enget bije jai bari baloq tiang pelungguh sami. Apakah yen pade yen dait maraq mangkin niki? Ie ampun tepiaqang niki pengganjel. Adin saq mudah-mudahan tejagaq nggih. Side-side Allah yang pun araq-araq pengajian. Mudah-mudahan. Gu niki jaq unin tiang doang saq kene sirkuit niki jadi laguq badeq kejaq, laguq ie badeq kejaq. Ie saq tejuluk aran sirkuit dengan kembe tu ie to dengan enggan teseriuk-riuk kuit buit doang senungkik doang. Nah, nungkik, nanti nungkik nini atau ngebut. Sirkuit, sirrun qawiyah. Laguq mudah-mudahan tiang pelungguh sami insyaallah dengan syarat.